Pogodi ko sam u šumi. U tišini mrkle noći vide mi se samo oči. Čim dan svane, kraj je lova, a znaš li ko sam? Gledaj, slušaj i pogodi koja se životinja skriva ispod svakog poklopca. Igru skrivača i pitalica sa velikim poklopcima i očima koja se mrdaju. A sada slušajte pažljivo ko se to skriva u šumi. Pogodi ko sam, iza lišća male uši, a sa strane rep joj strši. Ko na grani skriva lice. To je lice jedne male, pa naravno, to sigurno znate, jedne male vjeverice. Pogodi ko sam, po šumi se nešto kreće, od lišća mu bodlje veće, a od straha me pođe jeza. Ko li je to? Pazi, pazi, evo jednog malog, tako je, ježa. Krzno smeđe na tufnice, paprac skriva moje lice, kad razmakneš ove grane, znaš li ko sam? Ko se krije iza ovih grana? To je jedno malo lane. Duge uši, kratak rep, neobičan ali lijep. Cvijeće skriva biće neko, znaš li ko je? To je, tako je, to je zeko. Dok na rijeci pravi brane, prekrile ga mnoge grane. Podvig velik, junak hrabar, ko li je to? To je mali vrijedni dabar. Sigurna sam da ste sve ove male životinje prepoznali i da znate mnogo o njima. A možete slikovnicu posuditi u dječjem odjeljenju Biblioteke Sarajeva. Pogodi ko sam u šumi sa ovim velikim očima koja se miču. Ćao!